Suafa o le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Sa. Ou te fiafia ai e ofo alofa atu ma faatalofa atu i le tatou galuega aoao. Muamua le faafeiloaiga i lenei afiafi o le Sapati o lo tatou Atua. Faafeiloaia ai lo tatou Taitai Aoao, Pastor Alaimoana Willie Papu ma le faletua ia Tiana. Faafetai i le Atua i Lana valaau i lo oulua soifua, tiute ma faiva alofia ao e masani ai le feau ma le galuega a le Atua. Ia le Atua i Lona agalelei i Lana tausiga ma Lana puipuiga malu i lo oulua soifua. Fiafia foi e faatalofa atu i le ao tusitusi o le galuega aoao, Susuga ia Pastor Papalii Aumua Maae Iafeta Masapau ma le faletua ia Peseta. Fiafia e faatalofa atu ma faafeiloai atu i lenei afiafi. Fiafia foi e faatalofa atu i le teualoa aoao o le tatou galuega, Pastor Uitualagi Asa, Ata Tanuvasa ma le faletua ia Ave. Fiafia e faatalofa ma ofo alofa atu i lenei afiafi. E gata i lea o taitai Matagaluega e fia i le lalolagi ma outou faletua. O lo o tutū i Matagiolo aua le feau ma le galuega a le Atua. Fiafia i lenei afiafi e faatalofa atu ma faafeiloai atu i lenei afiafi. Le galuega aoao i Matagaluega e fia, Ekalesia e fia, ia i le suafa manumalo o le Atua e faatalofa atu ai i lenei afiafi. Faapitoa le faatalofa ma le faafeiloaiga si o tatou atunuu pele o Samoa, o e ua mafai ona molimauina sauniga i luga o upega tafailagi. Fiafia e faatalofa atu i le suafa manumalo o le Atua. Talofa, talofa, talofa lava. O le a tatalaina lenei sauniga i le viiga o le Atua ua saunia e le aufaipese. Thank. saunia le tatou tatalo. Lo matou Tama Paia e o lo o afio mai le lagi, o oe lava o le Tupu aoao o lugana atoa ma lalo nei, o le Atua o ananafi, o le aso ma taeao e le liliu lava lau afio. Ua matou olioli lava ina ua matou i ai i itula paia o lou Sapati, o le faailoga a lau afio na e faailogaina ai i matou o lau fanau. O matou olioli lea ma fiafia i lenei avanoa ua matou maua. Matou te faafeiloai ai i lou Sapati paia a lo matou Atua. Faafetai i lenei Sapati ua e aumaia e fai ma Sapati faitauina o le soifua ma le ola. A o matou i ai taimi faigata ma taimi uiga o lenei soifuaga ua matou ola ai. Matou tatalo i au faamanuiaga se i e faamanuia i lenei Sapati ona sauniga ia aumaia faamanuiaga o lenei Sapati mo lau fanau e ala i au Afioga Paia aoao mai mo i matou. Tulai o lau meafaigaluega e sili ona faatauvaa ma e vaivai lava. Se vaega o lau Afioga la matou saili ai i lenei afiafi, ina ia faamalosiau mo i matou, a o matou i ai i taimi faigata o lenei soifuaga. Faamanuia le faafofoga a lau fanau, faamagalo ni o matou sese ma faaletonu, i lou lava suafa ua ole ma tatalo atu ai nei. Amene. O le a maua se autū o le feau faamalosi i lenei afiafi, o le Sapati o lo tatou Atua. I le tusi Tanielu lona mataupu e 3, Tanielu o lona mataupu e 3, o lona fuaiupu e 17 ma le 18, o le a maua ai ia se autū o le feau faamalosi mo oe ma au i lenei afiafi. O le a ou faitauina, Afai o lea ua mafai e lo matou Atua matou te auauna i ai, ona laveai mai ia te i matou ailogaaumu e mu ai le afi, na te laveai mai lava i matou ai lau pule le tupu. Ae peitai, a le o lea, ia e silafia e oe le tupu e, matou te le auauna i ou Atua. O le tupua aulo foi ua e faatuina, matou te le ifo i ai. O upu ia po o faamatalaga ia a tagata e toatolu o sa Iuta, Sakaraka, Mesako ma Apeteniko. O tagata o le nuu o sa Iuta o lo o faatafea i totonu o Papelonia. A o tulai mai ma o tupu Nepukanesa i totonu o le Malo o Papelonia. Na ia faatuina ai se tulafono i totonu o le Malo, ma ia fausia ai le tupua aulo, ia po o atua ese e ifo ai tagata o le Malo. Ma ia aumaia le tulafono fai mai o tagata maualuluga, o alii sili, o faipule, o mauoa, o tagata mauoa, o tagata matitiva, o tagata aumau. So o se tagata ia ifo pe afai e lagona leo kitara, leo faaili, ia latou ifo i le tupuaaulo na ia fausia. Ae fai mai o lo o i ai tagata sa Iuta o e talitonu i le Atua. Tagata sa Iuta ua mausali lo latou faatuatua i le Atua. Lea ua aumai ai le latou molimau e fai ma autū o le feau faamalosi mo oe ma au i le afiafi lenei o le Sapati o le Atua. Fai mai le faamatalaga a tama e toatolu, atonu e toatele sa i uta, ae fai mai, na o le toatolu tagata sa le mafai ona ifo i le tupua na fausia ia ma aumaia e Nepukanesa. O tagata fai mai ua mausali le faatuatua i le Atua. O tagata fai mai ua talitonu ma le atoatoa i le Atua, e leai se mea e faigata i le Atua. Fai mai le faamatalaga, afai o lea, ua mafai e lo matou Matua matou te auauna i ai ona laveai matou ailoga aumoemu e le afi. Ua tauanau le, le poloaiga a le Tupu ma le faatonuga a le Tupu, aisea? Ua toasa Nepukanesa ina ua le usitai tagata o sa Iuta, o tagata o lae faatafea. A o le tali lea a tama, aumai e fai ma autu o le feau faamalosi mo i tatou. Mai Fuaiupu 18, Ae peitai a le o lea, ia e silafia e oe le tupue matou te le auauna i ou Atua. Tagata e talitonu faamaoni i le Atua. Tagata e talitonu mausali le faatuatua i le Atua. E le femeʻemeʻeaʻi, e le maluelue le faatuatua, ae talitonu i le Atua. Faautuina loa le feau faamalosi i lenei afiafi o le Sapati o le Atua. Faautuina faapea, Sister, Ia tumau lou talitonu i le Atua. Aisea? O lo o sau le taimi, o lo o sau le taeao, e te le toe maua ai se avanoa e te tapuai saoloto ai i le Sapati paia o le Atua. A o le tatalo i le afiafi lenei, sister, ia e talitonu Ia tumau lou talitonu i le Atua, po o a faafitauli, o a faigata, tumau lou talitonu i le Atua. O lo o soifua le Atua, e leai se mea e faigata i le Atua. Vaega muamua o le feau i le afiafi lenei, ia mausali lou faatuatua. Ia mausali lou faatuatua. Aisea? Ua taulata mai taimi faigata, ua taulata mai taimi o puapuaga e sauaina ai le fanau tagata o e e talitonu i le Atua, o e faatuatua i le Atua, o e tausia le mea moni. Le savaliga le fanau a le Atua e le o tauau ina filemu le savaliga. Mafuaaga lena e aumai ai le feau i le afiafi lenei, ia mausali lou faatuatua i le Atua. Te tatou liliu i le tatou tusi lea na tatou faitauina, le fuaiupu e 25, lea lona faitauina. Ua tali atu o ia, ua faapea atu faauta, Ua ou iloa tagata e toafa ua tatalaina, ua feoai i totonu o le afi, ua le aafia lava i latou. Ua tino mai lona toafa e pei o se alo o le Atua. Ina ua tuuina tama i totonu o le ogaumu faapuupuu mo le taimi. Ae fai mai ua vave ona tu i luga Nepukanesa ma vaai atu i totonu o le afi. Fai mai sa tuuina tama e toatolu ae vaai atu ua feoai tagata e toafa. A o vevesi le Malo o Papelonia, e le o filemu le lagi i le le finagalo o le Atua aisea? Ona tagata o lo o tutū mo lona Malo. O lo o tutū mo le mea moni. Tagata e talitonu ma le faamaoni i le Atua. Na afio mai lea o Iesu. Afio mai Iesu i le lagi fai mai ua i totonu o le afi ma ua leoleo ma puipui e Iesu ona tagata, aisea? Mausali le faatuatua i le Atua. Amene. Isaia e 43 fuaiupu e 2. A e sopoia atu mai ou te ia te oe. A e sopoia atu vaitafe e le lofia ai oe. A e savali i totonu o le afi e le mū ai oe. E le sunuina foi oe i le mū o le afi. Le tagata e mausali lona faatuatua i le Atua, o a faigata fai mai, pe savali i totonu o le afi, pe savali i le vai, e le lofia, e le mu i le afi, aisea? E faatuatua i le Atua. E mausali lona faatuatua i le Atua. Mafuaaga lena i le afiafi lenei, tatou galuega aoao, pei ona ou fai atu i le taimi ua mavae. O lo o sau le taimi, o lo o sau le taeao e te le toe maua ai le, le avanoa e tatou te tapuai saoloto ai i Sapati o le Atua. A o le a sau tali i le Atua? Faamata e mausali lou faatuatua ma lou talitonu i le Atua. O lo o soifua le Atua. Pe fasiotia i tatou le tau faailo ua e silafia afioga a le Atua. Pe fasiotia, pe sunuina, pe agalagaina, pe ave i le falepuipui. O le faamalosiga i le afiafi lenei, ia mausali lou faatuatua e te tu ai taimi faigata. Isaia 41 fuaiupu 10. Mau masani. Aua e te fefe. Fai mai le fetalaiga a le Atua ia Isaraelu, Aua e te fefe, ou te ia te oe. Aua le fetepatepa ai, auā o a'u lou Atua. Ou te faamalosia oe, e moni, ou te ta, ou te fesoasoani ia te oe, e moni, ou te taofia oe i lou lima taumatau o i ai le amiotonu. Fai mai le fetalaiga a Iesu, Aua e te fefe. E mafua ona fetepatepaai le tagata, e mafua ona vaai i tua, e mafua ona toe foi i tua. Aisea? O le fefe. Mausali lou faatuatua i le Atua. E leai se mea e faigata i le Atua. Mafuaaga lena, sister ki le afiafi lenei. Tumau lou talitonu i le Atua. Tumau lou talitonu i le Atua, e leai se mea e faigata i le Atua. O lo o soifua le Atua, o Ia na Ia filifilia lou soifua ma lou ola i totonu o Lana upu moni. Na te leoleo ma puipuiina i tatou. Vaega lona lua o le feau i le afiafi lenei. Usitai i le Atua. Usitai i le Atua. Ioane 6 fuaiupu e 38, o le a tatou o ia Iesu. Po o le a se fetalaiga a Iesu i le afiafi lenei mo oe ma a'u. Auā ou te le i sa te alu ifo mai le lagi e fai lou lava loto, a o le finagalo o le ua auina mai a'u. Fai mai le fetalaiga a Iesu, Ou te le i alu ifo mai le lagi e fai lou lava loto. E, to, e foliga mai, o le usitai o Iesu i lona Tamā, o le faalogo o Iesu i lona Tamā, fai mai, ua le, le faia lona loto, a o le finagalo o le na auina mai o ia. Usitai i le Atua. Amene. Ia o ai tatou? Tatou te le usitai ai i le Atua i Tulafono e 10 a le Atua e aofia ai ma Lona Sapati, a o Iesu, fai mai Iesu, Leai, na ou, na ou alu ifo mai le lagi, ae ou te le i sau e fai lou loto, a o le finagalo o le na auina mai a'u. Usitai Iesu i Lona Tamā. Tatou faasolo pea i le feau i le afiafi lenei. Luka e 4, fuaiupu e 16. Ua oo foi o ia i Nasareta, na tupu ai o ia, ona ulufale lea o ia i le sunako i le Sapati, o lana masani lea, ua tu i luga foi e faitau. O le masani a Iesu e alu i le sunako i le Sapati. Amene. O lea ua e, ua tatou i ai ma tatou tuvae i itula paia o le Sapati o le Atua. A o le masani a Iesu, fai mai Iesu, ou te alu i le Sapati. O lau masani ou te alu i Sapati i le sunako. E faitau ma folafola Afioga a le Atua. Faafetai i le Atua e aumaia le feau e toe faamalosia ai oe ma au. A o e soifua ma o tatou ola i taimi faigata. Aumai lenei faamai, aumai ma le lockdown. E faamata e faigofie fai mai o Tulafono a le Malo o le nofo i le fale. A o tua atu o lo o sau ai le, le lē toe maua o se avanoa e tapuai saoloto ai ala i le Sapati o le Atua, ae fai mai le Atua i le afiafi nei, Ia e faatuatua, ia mausali lou iloa o le Atua. Tatou te tutū ai i taimi faigata ma taimi uiga. Eperu e 5 fuaiupu e 9. Ua faaatoatoaina foi o ia ona ona avea ai lea o ia ma tupuga o le ola e faavavau ia te i latou uma o e usiusitai ia te ia. Amene. Fai mai, ua avea Iesu ma tupuga o le ola e faavavau. Aisea? O le usitai o Iesu i lona Tama. O le usitai o le Atu, o Iesu i le Atua e ala i Tulafono lea na aumai. Aumai Iesu e fai ma faataitaiga. E le gata ua aumai Tulafono e 10 a le Atua, a ua toe maliu mai Iesu i le lalolagi e fai ma faaoao. Masani a Iesu e alu i le sunako i le Sapati. Mai lea o le Eperu e 5 fuaiupu e 9, ua faaatoatoaina foi o ia, ona avea ai lea o ia ma tupuga o le ola e faavavau ia te i latou uma o e usiusitai ia te ia. Amene. O e e usiusitai i poloaiga a le Atua, o e usiusitai i le Atua fai mai, avea ma faaatoatoaina Iesu e avea ma tupuga o le ola e faavavau. E le gata iā Iesu a o i latou uma o e usiusitai ia te ia. Tuuina mai le ola e faavavau ia mo i latou o e usiusitai i le Atua. Vaega e tolu po o le vaega mulimuli o le feau i le afiafi lenei. E i ai le taui ua saunia e le Atua mo oe ma au. Ia mausali lou faatuatua, ia e usitai i le Atua. Aisea? E i ai le taui ua saunia e le Atua mo oe ma au o lana fanau. Muamua Ioane 5 fuaiupu e 4. Auā o i latou uma o e fanau mai le Atua, e manumalo i latou i le lalolagi. O lenei foi le manumalo e manumalo ai le lalolagi, o lo latou faatuatua lava. Amene. Fai mai o i latou o e fanau mai le Atua, fai mai e manumalo. E manumalo aisea? E manumalo i le faatuatua. Aisea? E i ai le taui ua saunia e le Atua mo oe ma au. Roma e 2 fuaiupu e 7, mai e tuuina atu foi le ola e faavavau i e tumau i galuega lelei. Ua latou sailia le viiga ma le mamalu ma le lē iu vale. E tuuina atu e le Atua le ola e faavavau i e tumau i galuega lelei. Sister, i le afiafi lenei, faamata o e tumau i galuega lelei. O isi ua le lavā tumau. Ua le lavā onosai. A o le manaoga o le feau i le afiafi lenei, e tuuina atu le ola e faavavau ia te oe ma au, pe afai e tumau i galuega lelei. Amene. Le taui ua saunia e le Atua mo oe ma au o lana fanau. Le ola e faavavau. Gapatia ma tautigā i le feau ma le galuega a le Atua. Ua i ai le taui. Le taui ua saunia e le Atua mo lana fanau. O e onosai ma faatalitali, o e e talitonu ma le mautinoa, o lo o soifua le Atua. Mau faaiu o le afiafi lenei, faaiu ai le feau o le faafiliga Sapati. Faaaliga e 22, fuaiupu e 14. Amuia i latou o e faia ana poloaiga, ina ia taga ia te i latou le laau o le ola, ma ia latou ulu atu i le ai i ona faitotoa. O le faaamuia a le Atua i le tagata e usitai. O le faaamuia a le Atua i le tagata e faalogo ma faia ana poloaiga, ina ia taga ia te i latou le laau o le ola, le lagi ma le ola e faavavau, o le taui lea mo oe ma au. O le taui mo le tagata e onosai, o le taui mo le tagata e faatuatua i le Atua ma taofi mau le upu moni a le Atua ma le Sapati o le Atua. Na galuega aoao i le afiafi lenei, o le feau faamalosi lena mo tatou. O se feau na ona toe faamanatu ia te oe ma au. O lau savaliga ma le tatou savaliga, o lea tatou te savavali, e tauau na le toe faigofie. E tauau ina faigata le savaliga. A o le manaoga o le feau i le afiafi nei, tatou tumau, talitonu i le Atua, o lo o soifua le Atua, o Ia na te laveai i tatou mai puapuaga. Ia agalelei le Atua i lenei afiafi. Faamanuia i lau faafofoga, faamanuia le Atua i lenei Sapati. Aumaia e le Atua ana faamanuiaga e ala i ana auauna o lo o momoli mai lona finagalo i lea Sapati ma lea Sapati. Saunia ma tapena atili ai o tatou aiga ia i le lagi ma le ola e faavavau. Faamanuia le Atua i lenei Sapati i le tatou galuega aoao. O le a tatou faaiu i le tatalo. Ia tumau mai i o matou luma nei le manuia ma le alofa silisili ese o Oe le Atua le Tama, le mafutaga le motusia ma lou lava Agaga Paia, nei ma aso uma e oo i le faavavau e faavavau lava. Amene.